Āhea, rauna tuatahi. Āhea te kēmu tīmata ai? Whakarongo, titiro, ki my Māori patapatai. Āhea te kēmu tīmata ai? Anāianei te kēmu tīmata ai. Āhea te kura tīmata ai? Ā te iwa karaka te kura tīmata ai. Āhea te kura mutu ai? Ā te toru karaka te kura mutu ai. Āhea koe haere atu ai ki te toa? Āpōpō au haere atu ai ki te toa. Āhea koe haere atu ai ki te māra? Ātahi rā au haere atu ai ki te māra. Āhea koe haere atu ai ki te awa? Ā tērā wiki au haere atu ai ki te awa. Āhea koe haere atu ai ki te moana? Ā tērā atu wiki au haere atu ai ki te moana. Āhea koe haere atu ai ki te marae? A tēra marama au haere atu ai ki te marae. Āhea koe haere atu ai ki te wānanga? A tēra tau au haere atu ai ki te wānanga. Āhea koe haere atu ai ki te mahi? A tōna wā pea ahau haere atu ai ki te mahi. Taputapu kē. Mahi Kāinga Whānau, Tuhia ēnei kōrero ki ta koutou pukapuka tuhi. Katahi anō koe ka āhei te ki my Māori aowi te pō. Haumi e hui e, tā ki e.